Bandolo o Kristo Yesu msangombe na binyo. Onyola jowela sula wenge di malalanga o kalata Roma be pasi lombi mwimba mlonde dom na mtoba. Mde na di malangamo esele biso di longe mun mwenge mwa mudi musangi amudi mwa bosangi. Amudi mwa bosangi wantewe muta atedi di yele na kombemba na madangwa o eya na oli suwelemba chamba bebunyate kwalana mudangweti amabo lawawumse adiko lamjanamba namada gwa o eyam o sese leke kise di tuta dinjo gelem awamwe neno bulu awango so obodu kwalana mudangweti na mabo lawawumse. Painse bisone yalango amudima bosangi o Kristo Yesu. Amen. Roma lombi dom na mtoba oten etila benna mudi momene mumabola mudi mwa sumbo na jende bana baloba. Amen. Paulo akwala ekokota lambo nde asima kwala di lambo onyola o momene nde kwala di lambo onyola mulong mwa batu bedi babena bamakase din leta na bane ba pepe na mudi musangi momene mu mabola mbong otete na mudi masuna jende bana baloba bona tete na bona yeye yete na jena di kasana nika nyende lambo di tengen ke yanga mempe sobena monya sute anum selebe betemedi na mbani nana wele kwala na mudimu aluba mabola mbong otete nam na nende muna aluba wape wena owele kwala nika aba wasenga mbonga mudimu sangi otete nango onyola kangoi mapula nika ebanja nika itengen ebanja nika nde emose monya sute nde na bisobe senduta na di benebe njika mbong mudimu sangi mu mabolano o nyola ebeidango wende Kristen wana nende Kristen tete momena namse yalao o Kristo Yesu sangu. Amen. Itengen Yehova nana bolewa masoma onyola yene yala longe weno jabe abiso
nde makaise biso onyola ibeda su ya Kristen. Makaise biso onyola sengala sula mbonga mudimongo msangi otete na su pete pete onyola ibeda su ya Kristen tokem. Tete lubala ndedi esele na mudimongo msangi musibeye biso tobo bonbunya wawenge dena mote awele kusane oani mbong o dinala Yesu Kristo. Na masosme owa onyola nika ebanja nabi na nimbong emakengi se mudubedi olondo. Ya ninbong esobe mulema mwa mbo edite o mulema mwa motabebo ate tete o mulema mwa nunyena nubolone mumi to mwa nubolone muto o mulema mwa bana banyuwe o mulema mwa mama nubolone muna ninbong ebia na esengane na mabele wa onyola babanda be na onyola ndambi ate nena mabele wa onyola mwemba mongo na nimbong ebe iwiye ebe kengenge nyose pe londo na kango nya mwemba mongo. Ya tete namu benge oyuwele milema mababe sebe na bewase abela be otingame na uwa panyise bonbuya na mdimongo msangi o Kristo Yesu nyabundea. Amen.